polskim internecie znany jest w większości jako imię dla bohatera tzw. rage komiksów, chociaż czasem używa się imienia Herb. Jednak na zachodzie ta rola jest dosyć zmarginalizowana i w centrach memów oraz internetowych śmieci takich jak Nightgag czy 4chan, derp jest określeniem kogoś głupiego. I w memach pojawia się jako podpis pod zdjęciem człowieka, który robi szczególnie dziwną minę czy coś w ten deseń. Wyjątkowo to słowo nie jest wulgarne, pewnie dlatego, że żaden z internautów tego słówka nie wymyślił. Derp to jednak słowo bliższe głuptasowi niż zjebowi. Wracając do pochodzenia. Istnieje pewien zwrot w języku angielskim jak duh, który jest reakcją na głupotę, którą się przed chwilą usłyszało. Dosyć często można to słyszeć w różnych amerykańskich filmach czy serialach. Pierwszą osobą, która mi wpada na myśl, jest Michelle z Pełnej Chaty. To. Rewolucja, w cudzysłowie oczywiście, nadeszła dzięki filmowi Baseball o kosz. Tytuł dosyć dziwny, ale jak inaczej przetłumaczyć? Basketball. Głównych bohaterów tego filmu grają Trey Parker oraz Matt Stone, czyli twórcy South Parku. Właśnie w tym filmie pierwszy raz słyszymy słówko derp. W tym miejscu miałem pierwotnie wklejony fragment tego filmu, gdzie Matt Stone wymawia to słowo. Niestety podczas pierwszego ładowania tego filmu na YouTube został on zakazany do oglądania w całym świecie, ponieważ NBC Universal przyczepiło się do mnie. Dlatego niestety, ale musicie to sobie sami znaleźć. Scena chyba jednoznacznie wskazuje, że ten, kto to powiedział, jest debilem. W samym South Parku Stone i Parker zaczęli propagować te wyrażenie. They took our game! They took your game! They took your game! They took your game! Powołany do życia został nawet bohater, pan Derp. You like chef, you're gonna love Mr. Derp! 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 Jest on idiotą. No i był sobie ten derp i funkcjonował w miarę normalnie jak inne memy do roku 2010, bo właśnie wtedy, jak widzimy w statystykach Google'a, przeżył swój rozkwit. A wszystko to zawdzięcza premierze nowego serialu My Little Pony, Przyjaźń to Magia. Ogółem cały ten serial wraz z fandomem doskonale nadaje się na materiał na odrębny odcinek, ale wracając do rzeczy. Fani tego serialu dostrzegli błąd twórców, gdy jeden ze stojących w tle kucyków w ogóle weź i wyłap taki szczegół. Miał źle wklejone oczy. Ten kucyk został ochrzczony wdzięcznym imieniem Derpy Hooves. Hooves to kopyta, tak więc tłumaczenie pozostawiam wam. I w sumie byłby to po prostu kolejny smaczek tylko dla fanów. Jak to bywa w innych serialach, jednak twórcy My Little Pony załapali, że wielu internautów ogląda ich serial, więc zaakceptowali nadane przez fanów imię i Derpy wypowiedziała nawet parę zdań i to co mówiła i robiła jest oczywistym odzwierciedleniem pojęcia derp. It's a mystery. Nice work, Rainbow Dad! Same reakcje na to były dosyć pozytywne. I just don't know what went wrong. Derp jest kolejnym słówkiem, które weszło na stale do slangu internetowego i stoi na równi z określeniami takimi jak noob, lol czy fail. Jednak poza USA niezbyt powszechnie używanym. Może to nawet lepiej. Do widzenia, Państwu. Yeah, Applejack! Woohoo!